Institutu Nasionál ba Kombate HIV/SIDA Timor-Leste, INSIDA, hala'o sosializasaun informasaun kona-ba lala'ok moras HIV/SIDA ba estudante iha Eskola Sekundáriu Jerál 20 de Setembru, Metinaro, Dili. Kuarta-feira ne'e, reprezentante Ministru Koordenadór Asuntus Sosiais, atuál Tékniku Espesializadu Asuntus Sosiais, Florindo da Silva Vicente esplika, objetivu husi sosializasaun ida-ne'e atu estudante sira bele halo autoprevensaun ba moras HIV/SIDA, tantu iha eskola no mós iha komunidade nia leet. Iha sensibilizasaun informasaun ne'e, partilla informasaun sira liga ho moras HIV/SIDA, tanba moras ida-ne'e perigozu iha mundu, inklui iha Timor-Leste. Hanesan estudante timoroan jerasaun foun, primeiru autór ba atu halo prevensaun ne'e rasik. Oinsá atu prevene, ita-boot sira mak sai edukasaun kontinuadór ba iha família sira para depois oinsá atu minimiza no atu prevene. Ida-ne'e. Ita dala barak ko'alia la sukat, ita ko'alia de'it, ita dehan hanesan ne'e. Estadu la tau matan ba ami iha ida-ne'e, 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 maibé ita tenke husu ba ita-nia an katak ita mós halo saida ona ba rai ida-ne'e. Ezemplu, soe fo'er arbiru, fuma la para, alkohol la para, mosu problema, mosu problema fíziku, mosu problema ita-boot nia an rasik ba moras sira-ne'e hotu, entaun ikus mai ita atu tau todan ba sé? Tanba ne'e mak saúde mai ho moto ida katak saúde iha ita-nia liman rasik. Enkuantu Prezidente INSIDA, Daniel Marçal, afirma, ekipa kontinua halo sensibilizasaun informasaun ba estudante no komunidade sira, atu sira iha koñesimentu oinsá mak bele prevene an husi moras HIV/SIDA. Halo nafatin sensibilizasaun maibé vírus ne'e sa'e. Primeiru, atu dehan katak ita ukun an tinan 20 resin ona, ita foin iha kazu 2000 resin. Tinan 20 resin ona, 2000 resin. Signifika ne'e tanba progresu husi ita hotu nian, liuliu kolega média sira. Ya. Se, por ezemplu, ita la halo servisu, kazu ne'e 2000 ka rihun hira ona. Ne'e segundu. Terseiru, husi ita-nia sensibilizasaun sira-ne'e, husi kontribuisaun média sira ita haree. Agora, ita mai halo atividade ema tes barak tebes. Ohin, 70 resin mak mai tes. Ya, atividade sira barak iha klínika ema tes barak, ospitál ema tes barak. Jadi ema ida-ida iha voluntariamente bá tes ona. Tanba bá tes la ne'e mak ita hetan kazu ne'e. Uluk ita hetan kazu barak, hetan uitoan, tanba ema lakohi bá tes. Ema moe, ema ta'uk, ema. Maibé agora, ema bá tes barak, tanba ema iha konsiénsia katak dehan saúde ne'e iha ha'u-nia liman. Se ha'u la bá tes, ha'u bele mate, tanba sala kulpa ha'u-nian. Terseiru, mezmu nune'e, ita haree, ita-nia iha Timor ne'e, ko'alia kona-ba atividade transmisaun HIV ne'e, barak liu iha Timor ne'e, laiha husi relasaun seksuál. Kampaña sira hanesan ne'e fó konsiénsia ba ema, hasa'e ema nia koñesimentu, mezmu la totál, maibé ida rua ha'u fiar katak iha transformasaun de mentalidade. Ema hotu ta'uk kona HIV, ema hotu hakarak hetan futuru di'ak. Maibé tanba sira la iha koñesimentu, sira la hatene, entaun sira hala'o vida ne'ebé risku boot tebes. Sira rona, pasti sira muda, la muda 100%, uitoan, uitoan sira hatene. Hanesan ita haree ohin, ema balu ha'u sente katak foin komprende, foin rona hatene informasaun sira. Eskola la fó, mas husi kampaña sira hanesan ne'e, ita kapasita ema ho informasaun ne'ebé importante tebes. Nune'e mós Diretór Eskola Ensinu Sekundáriu Jerál 20 de Setembru Metinaro, Alfredo Soares Fernandes, hato'o agradese ba ekipa INSIDA ne'ebé fahe ona informasaun kona-ba moras HIV/SIDA ba estudante sira, tanba estudante barak seidauk iha koñesimentu kona-ba vírus ne'e. Ita orgullu, ita kontente, ita louva Estadu, governu iha hanoin hela atu fahe informasaun ne'ebé maka labele estraga nia povu, nia sidadaun, liuliu estudante sira tanba joven sira mak futuru ba nasaun, i ne'e inisiativa di'ak ida. I eskola sira kontente, tanba ita-nia estudante bele simu informasaun ne'ebé kona-ba sira-nia vida iha futuru mai. Tuir dadus ne'ebé mak INSIDA rejistu iha tinan 2024, hahú husi fulan Marsu to'o fulan Juñu, hamutuk ema 5000 resin maka afeta vírus ne'e. Husi Metinaro, Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.